Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 33 hingga ayat 37 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Ayat 33. Sesungguhnya kami tahu bahawa telah sangat mendukacitakan engkau apa yang mereka katakan. Maka sesungguhnya bukanlah mereka itu mendustakan engkau. Akan tetapi orang-orang yang zalim itu mengingkari ayat-ayat Allah. وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا عَلَى مَا كُذِّبُوا وَأُوذُوا حَتَّى أَتَاهُمْ نَصْرُنَا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Ayat 34. Dan sesungguhnya telah didustakan beberapa rasul dari sebelum engkau, namun mereka adalah sabar atas apa yang didustakan mereka dan disakiti mereka, sehingga datanglah kepada mereka pertolongan kami, kerana tidaklah ada pengganti dari kalimat-kalimat Allah, dan sesungguhnya telah datang kepada engkau setengah dari berita utusan-utusan itu. وَإِنْ كَانَ كَبُرَ عَلَيْكَ إِعْرَاضُهُمْ فَإِنِ اسْتَطَعْتَ أَنْ تَبْتَغِيَ نَفَقًا فِي الْأَرْضِ أَوْ سُلَّمًا فِي السَّمَاءِ فَتَأْتِيَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Ayat 35. Dan jika amat besar bagimu perpalingan mereka, maka jika engkau sanggup membuat sesuatu lubang di bumi atau suatu jenjang ke langit, lalu engkau bawakan kepada mereka satu ayat, kerana kalau Allah menghendaki, nescaya dia kumpulkan mereka atas petunjuk itu. Maka janganlah engkau jadi orang-orang yang bodoh.
36. Hanya saja yang mau menyahut ialah orang-orang yang mendengar. Sedang orang-orang yang mati itu akan dibangkitkan mereka oleh Allah. Kemudian itu kepadanya lah mereka akan dikembalikan. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. Ayat 37. Dan mereka berkata, mengapa tidak diturunkan kepadanya satu ayat dari Tuhannya? Katakanlah, sesungguhnya Allah berkuasa bahawa akan menurunkan satu ayat, tetapi kebanyakan dari mereka tidaklah mengetahui. Memang kadang-kadang hebatlah perjuangan yang dihadapi Rasulullah SAW. Maksudnya yang baik diterima dengan salah. Sebagai Nabi, dia sangat mengasihi kaumnya, namun kaumnya menerima dengan kebencian. Diolok-olokkan dan ditentang agar mengadakan suatu hal. Padahal kalau dikabulkan Allah permohonan mereka itu, tidak juga mereka akan merubah pendirian mereka yang salah. Kadang-kadang sedihlah Rasul, duka cita hati beliau setelah kejujurannya diterima dengan kecurangan. Maka datanglah firman Allah penawar, pembujuk duka citanya. Sesungguhnya kami tahu bahawa telah sangat mendukacitakan engkau apa yang mereka katakan. Pangkal ayat 33. Pernah beliau dituduh tukang sihir, padahal sihir adalah penipuan. Pernah beliau dikatakan gila dan berbagai olok-olok. Beliau bersedih hati lantaran itu, bukan kerana diri rasa tersinggung, tetapi sedih melihat keadaan kaum yang masih mencintai kegelapan dan menolak cahaya terang. Allah bersabda di sini bahawa Allah yang melindungi akan hamba-Nya tahu akan hal itu semua. Lalu diberikanlah obat hati kepada beliau. Maka sesungguhnya bukanlah mereka itu mendustakan engkau. Akan tetapi orang-orang yang zalim itu mengingkari akan ayat-ayat Allah. Hujung ayat 33. Artinya, bukanlah engkau yang mereka dustakan. Mereka sendiri mengakui sejak dari waktu mudamu pun bahawa engkau adalah seorang yang jujur. Bahkan di waktu engkau masih muda remaja, kerana engkau sanggup menyelesaikan perselisihan mereka, telah mereka beri engkau gelar Al-Amin atau setiawan atau orang yang dapat dipercayai. Tetapi yang mereka tolak dan mereka ingkari ialah ajaran Allah atau ayat-ayat Allah yang engkau sampaikan itu. Tegasnya lagi, bukan engkau yang mereka dustakan, melainkan Allah sendiri. Sebab itu mereka berhadapan dengan Allah. Menurut Ibn Katsir dalam tafsirnya Ruhul Bayan, bukanlah mereka menuduh engkau pendusta, melainkan mereka sendiri yang hendak ingkar kepada Allah. Artinya mereka semata-mata hendak menolak kebenaran. Sebagaimana kata Sufyan Ats-Tsauri dari Ibnu Ishaq, dari Nabiyah bin Ka'ab bin Ali, berkata dia, pernah Abu Jahal berkata kepada Nabi SAW, kami bukanlah mendustakan engkau ya Muhammad, tetapi kami tidak mau percaya akan segala keterangan yang engkau bawa itu. Dan menurut riwayat dari Ibnu Abi Hatim dari Muhammad bin Al-Khazir Al-Wasiti di Makkah, menerimanya
pula dari Abu Yazid Al-Madani bahawa pada suatu hari Abu Jahal bertemu dengan Rasulullah, lalu dia menjabat tangan beliau. Melihat Abu Jahal bersalam dengan Nabi itu, menegurlah seorang musyrik yang lain kepada Abu Jahal, "Mengapa engkau bersalaman dengan orang yang telah mengkhianati agama nenek moyang kita?" Abu Jahal menjawab, "Demi Allah, saya pun tahu dia memang Nabi, tetapi pantang bagi kami akan menjadi pengikut dari keturunan Abdi Manaf." Dan ada pula riwayat dibawakan oleh Ibnu Ishaq dari Az-Zuhri bahawa beberapa malam berturut-turut Abu Jahal, Abu Sufyan dan Al-Aknas bin Syurik pergi mengintip-ngintip dengan sembunyi-sembunyi ke perkarangan rumah Nabi untuk mendengar Nabi membaca Al-Quran. Padahal yang seorang tidak mengetahui bahawa yang lain mengintip pula. Setelah mereka akan pulang, barulah di luar mereka bertemu. Maka berjanjilah mereka bahawa tidak akan mengulang lagi pergi mendengar dengan bacaan Al-Quran itu. Mereka tertarik benar mendengarkan Rasulullah SAW membaca ayat-ayat itu. Tetapi sampai 3 malam sesudah itu berturut-turut, mereka datang juga sembunyi-sembunyi mendengarkan ayat-ayat itu, dan masing-masingnya menyangka bahawa dia hanya datang seorang diri. Akhirnya berkatalah mereka dari hati ke hati bahawa ayat-ayat yang dibaca Muhammad itu memang mengherankan, menakjubkan, setengah difahamkan, setengah lagi tidak dapat difahamkan, kerana sangat tinggi mutu pembicaraannya. Tetapi akhirnya mereka pun sampailah kepada kesimpulan yang sebenarnya. Apa sebab mereka terus menentang? Berkata Abu Jahal, "Kita telah berebut pengaruh dengan keluarga Abdi Manaf. Mereka memberi jamuan makan. Kita pun memberi jamuan makan. Mereka telah memberi hadiah tetamu yang datang dengan berupa pikulan-pikulan. Kita pun telah berbuat demikian. Tetapi setelah perpacuan hampir sampai ke batas terakhir, Bani Abdi Manaf berkata, pada kami ada Nabi yang mendapat wahyu dari langit. Kalau sudah demikian, bila kita akan dapat menyamai Bani Abdi Manaf lagi? Demi Allah, kita tidak akan beriman kepadanya. Kita tidak akan mengakui kebenarannya." Menurut yang diriwayatkan oleh Ibnu Jar pula dari As-Sudi, berkata dia, tatkala terjadi peperangan Badar, berhadapanlah 4 mata di antara Al-Akhnas dengan Abu Jahal. Lalu berkatalah Al-Akhnas, "Hai Abu Hakam, katakanlah kepada saya betapa yang sebenarnya Muhammad itu. Apakah dia seorang yang benar atau seorang pendusta? Katakanlah yang sebenarnya. Di sini tidak ada orang Quraisy selain kita berdua yang akan mendengar percakapan kita ini." Maka berkatalah Abu Jahal, "Bagaimana engkau ini? Demi Allah, sesungguhnya Muhammad itu adalah seorang yang benar. Sedikit pun Muhammad itu tidak berdusta. Tetapi kalau keturunan Quraisy telah memegang bendera di medan perang, dan mereka pula yang memberi minuman orang haji, dan mereka yang memegang kunci Kaabah, sekarang ditambah lagi dari kalangan mereka pula timbul nubuat, apa sisanya yang tinggal untuk orang Quraisy?" Inilah beberapa asbabun nuzul disebut orang tentang ayat ini. Memang Muhammad SAW yang sejak dari masa kecilnya sampai remajanya tidak pernah berbohong dan terkenal jujur. Setelah mengakui dirinya menjadi Rasulullah, baru didustakan. Akan sangatlah mereka duka cita kerana penghinaan itu. Akan sangatlah merasa duka cita kerana penghinaan itu. Bagi orang yang tinggi budinya, amatlah dirasa satu penghinaan besar kalau dia dituduh pembohong. Penulis tafsir ini telah mengalami sesuatu yang pahit seketika ditahan dan diperiksai polis secara aniaya. Di waktu negara Indonesia ini telah mulai meninggalkan nilai-nilai keadilan, sebab kepala negara telah dipengaruhi faham tidak bertuhan. Seketika mulai diperiksa, tidak berhenti-henti hampir sebulan lamanya, didatangilah beberapa tuduhan yang dibuat-buat oleh polisi itu sendiri untuk menjerumuskan
penulis tafsir Al-Azhar ini. Seketika diberikan jawapan-jawapan yang jujur, mereka tolaklah dengan kata-kata kasar, tidak berbudi. Saudara bohong. Dituduh berbohong bagi penulis jauh lebih sakit daripada dipukul atau ditembak. Itulah satu di antara sebab-sebab penulis agak tuli keluar dari tahanan. Sedangkan kita orang biasa yang di dalam diri telah tumbuh dengan baik rasa kejujuran dan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah, tuduhan berbohong lagi sakit, apatah lagi bagi seorang rasul, apatah lagi bagi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang diubati oleh Allah. Jangan engkau berduka cita. Bukan engkau yang mereka bohongkan, melainkan akulah. Sebab wahyu yang engkau sampaikan itu adalah daripadaku. Dan sesungguhnya telah didustakan beberapa rasul dari sebelum engkau. Namun mereka adalah sabar atas apa yang didustakan mereka. Pangkal ayat 34. Pengalaman pahit ini, maksud yang jujur daripada engkau sebagai utusanku, diterima mereka dengan salah dan mereka dustakan. Bukanlah perasaan engkau saja. Rasul-rasul yang dahulu dari engkau pun menderita begini juga. Tetapi mereka sabar, tabah dan tahan. Nescaya engkau pun begitu pula hendaknya. Bukan saja rasul-rasul yang dahulu itu didustakan, bahkan yang disakiti mereka. Bukan saja jiwa rasul-rasul itu yang diganggu dengan membohongkan mereka, bahkan disakiti dengan berbagai cara. Diusir dari negeri mereka dan ada yang diancam dengan berbagai ancaman. Sehingga datanglah kepada mereka pertolongan kami. Kami inilah sambungan penawar hati untuk beliau tadi. Kata inilah sambungan penawar hati untuk beliau tadi. Bahawa rasul-rasul yang dulu itu sepuas-puas didustakan, sepuas-puas disakiti, yang mereka derita dengan penuh kesabaran. Akhirnya datanglah pertolongan Allah, melepaskan mereka daripada kepungan sikap yang rendah orang kafir itu. Akhirnya mereka dimenangkan Allah. Oleh sebab itu, engkau pun pasti akan diberi kemenangan oleh Allah. Engkau pun pasti ditolong. Kerana tidaklah ada pengganti dari kalimat-kalimat Allah. Artinya, segala sesuatu yang telah ditentukan, tidaklah ada yang akan menggantinya atau mencarikan gantinya. Kalimat Allah terhadap Rasulnya pun sudah ada pula kepastiannya, iaitu pasti menang. Tidak ada satu kalimat, tidak ada suatu kekuatan pun dalam dunia yang sanggup menentang ketentuan itu. Dan sesungguhnya telah datang kepada engkau setengah dari berita utusan-utusan itu. Ujung ayat 34. Dengan ujung ayat ini, Allah mengingatkan kembali bahawa terdahulu daripada surah Al-An'am itu diturunkan, sudah juga Allah menurunkan wahyu-wahyu menerangkan perjuangan rasul-rasul yang dahulu. Pengalaman mereka bahawa mereka didustakan, bahawa mereka disakiti, bahawa mereka tabah menghadapinya. Sebagai tersebut dalam surah Asy-Syura, surah 26, surah An-Naml, surah 27, surah Al-Qasas, surah 28, dan surah Hud, surah 11, dan surah Al-Hijr, surah 15. Yang semuanya itu dahulu turun dari surah Al-An'am. Dan jika amat besar bagimu perpalingan mereka, pangkal ayat 35. Artinya jika engkau merasa amat besarlah atau amat berat rasanya kerana mereka tidak mahu percaya itu, yang menyebabkan hatimu demikian duka cita, maka jika engkau sanggup membuat suatu lubang di bumi atau suatu jenjang ke langit, lalu engkau bawakan kepada mereka satu ayat, walaupun dengan pertolongan Allah engkau dapat membuat satu lubang menembus bumi, atau engkau sanggup mengadakan sebuah jenjang atau tangga untuk menaiki langit sebagai suatu ayat atau satu mukjizat buat menarik mereka, tidak jugalah mereka akan berubah lantaran itu. Yang mau kafir akan tetap kafir juga. Yang menolak akan bertambah menolak. Bukankah telah mereka minta supaya diturunkan kitab di atas kertas hitam, di atas putih, yang kalau misalnya itu dikabulkan, engkau akan tetap mereka tuduh tukang sihir saja.
Kerana kalau Allah menghendaki, nescaya Dia kumpulkan mereka atas petunjuk itu. Artinya Allah pun Maha Kuasa buat mengumpulkan mereka dalam satu haluan, satu kepercayaan, satu petunjuk itu, sehingga tidak ada yang membantah lagi. Setuju saja semuanya. Allah pun sanggup berbuat demikian. Bukankah Allah telah membuat demikian pada kehidupan lebah, kehidupan semut dan sebagainya? Ini adalah manusia. Allah telah mentakdirkan manusia itu diberi akal, perasaan, berbagai macam pendapat, berbagai macam pengalaman dan pandangan hidup. Itulah yang menjadikan bahawa perjuangan untuk menegakkan kebenaran itu menghendaki pula perjuangan keulitan dan kesabaran. Maka janganlah engkau jadi dari orang-orang yang bodoh. Ujung ayat 35. Hanya orang-orang yang merasa kesal kalau ada perjuangan antara hak dan batil. Dalam hal ini, kita diberi pengertian yang mendalam tentang pentingnya perjuangan untuk kemenangan kalimah Allah sehingga mengisi jalan akal manusia. Islam mewajibkan jihad. Bahkan ditegaskan bahawasanya Islam akan runtuh kalau jihad tidak ada. Artian umum dari jihad ialah berjuang dan bekerja keras. Sebab yang dituju ialah menegakkan nilai-nilai kebenaran di tengah-tengah pendapat akal yang berbagai ragam. Itulah dia hidup. Sehingga hidup itu tersendiri pun, untuk sendiri hidup itu sendiri pun tidak bererti kalau tidak ada jihadnya. Allah Maha Kuasa membuat manusia itu jadi satu semuanya, iaitu seperti kehidupan lebah saja. Tidak berfikir lagi, tinggal bekerja saja menurut naluri, bukan menurut akal. Kalau terjadi demikian, hidup itu sendiri pun tidak bernilai lagi. Hanya orang-orang yang bodoh saja yang ingin memakan pisang yang telah dikupas, atau tinggal memakan saja. Yang berfikir demikian adalah orang yang bodoh, yang suntuk akal, yang tidak mengerti nilai kebenaran. Oleh kerana tiap-tiap orang yang berakal itu adalah mempunyai pendapat bahawa hasil pendapatnya, akalnya yang benar dan pegangannya yang betul. Kaum musyrikin itu merasa bahawa pendirian mereka lah yang benar. Sebab itulah maka mereka mempertahankan mati-matian. Padahal kebenaran yang dibawa Rasulullah yang benar. Sebab dia datang dari wahyu, datang dari Allah. Kalau di sana mengatakan mereka lah yang benar, padahal hakikat yang benar terletak di sini. Kerana dia datang dari wahyu, sudah pasti ada perjuangan. Sampai yang benar itulah yang menang. Wahyu sudah pasti ada perjuangan. Sampai benar itulah yang menang. Itulah ketentuan dari kalimat Allah yang satu kekuatan pun tidak dapat mengubahnya. Berkata Ahmad Shauqi, ahli syair Mesir yang terkenal, teguhlah pada pendapatmu dalam hidup ini dan berjuanglah. Kerana sesungguhnya hidup itu ialah akidah dan perjuangan. Ayat ini wahyu kepada Rasulullah SAW, nescaya beliau mengetahui akan halnya ini. Namun tujuan sebenarnya ialah kepada umat Muhammad sendiri, bahawa agamanya akan selalu hidup di tengah-tengah api perjuangan. Baru keluar apinya Islam itu setelah dia disangai, disalai, ditanak di tengah-tengah perjuangan. Hanya saja yang mau menyambut ialah orang-orang yang mendengar. Pangkal ayat 36. Lanjutan peringatan lagi bahawa yang sudi menerima kebenaran hanyalah yang memasang telinganya. Yang ini yang ada kontak di antara telinganya dengan hatinya. Kalau telinganya hanya telinga betung atau telinga kuali, menganga tetapi tidak mendengar, atau melonggo saja walaupun telinga terbuka lebar sebab hati ada penutup, baik kerana kebodohan atau kerana taklid buta, maka tidaklah akan berfaedah bagi mereka pengajaran ini. Tidak ada pada mereka alat penyambut. Dapat dibuat misal dengan seorang yang ada rasa seni atau yang kosong jiwa dari seni. Apabila seorang yang ada rasa seninya mendengar unggas bernyanyi, ayam berkokok, elang berkelit, ombak berdebur, akan tersinggung perasaan keindahan yang ada dalam dirinya.
Tetapi orang yang berjiwa besar, yang berjiwa kasar, tidaklah mengerti semuanya itu. Sebab alat penyambut yang di dalam tidak ada. Sebab itu maka ada setengah peminat seni bertanya, di mana terletak keindahan? Di luar diri kitakah atau dalam diri? Maka seni yang tertinggi sekali ialah iman. Kalau di dalam sudah ada persediaan penyambut, akan terdengarlah seruan ilahi. Adapun yang mati, meskipun masih bernyawa, tidak dia akan dapat menyambut. Dan sebab itu dihitunglah orang itu sama dengan mati. Sedang orang-orang yang mati itu akan dibangkitkan mereka oleh Allah. Maka orang yang mati, iaitu mati hati yang tidak mau mendengar kebenaran dan tidak mau menyambut ajakan Rasul, akan dibangkitkanlah mereka oleh Allah dari kuburan mereka dan dikirim oleh malaikat ke tempat berhitung bersama-sama dengan orang-orang yang diberdirikan untuk menerima ganjaran dosa mereka. Kemudian itu kepadanya lah mereka akan dikembalikan. Hujung ayat 36. Maka Allah lah yang akan memuaskan siksaan mereka untuk mereka. Maka Allah lah yang akan memutuskan siksaan untuk mereka. Nyatalah di sini bahawa yang dimaksud dengan orang yang telah mati itu ialah yang sudah sangat mendalam kekufurannya. Seumpamanya sudah mati hati mereka, tidak mau berganjak lagi dari kekufuran. Dan dalam ayat ini terdapatlah sambungan penawar hati Rasul sebagaimana yang telah dimulai di atas tadi, iaitu bahawa orang-orang yang semacam itu janganlah terlalu menceritakan engkau. Serahlah saja urusan kepada Allah. Dan mereka berkata, mengapa tidak diturunkan kepadanya satu ayat dari Tuhannya? Pangkal ayat 37. Itulah pula setengah dari perkataan orang-orang yang tidak mau percaya dan aniaya akan diri itu, iaitu alangkah baiknya supaya kami segera beriman kepadanya, supaya diminta kepada Tuhannya itu satu ayat atau mukjizat, hal yang ganjil melalui adat. Katakanlah, sesungguhnya Allah berkuasa bahawa akan menurunkan satu ayat. Artinya bagi Allah sendiri akan mengadakan suatu ayat atau mukjizat itu bukanlah perkara besar. Allah berkuasa menciptakannya. Tidak ada yang sukar bagi yang maha kuasa, yang membentangkan semua langit dan bumi. Tetapi Allah tidak hendak berbuat demikian kerana hanya memperturutkan keinginan-keinginan orang-orang yang seperti mereka itu. Berkali-kali terlebih dahulu Allah telah memberikan mukjizat demikian kepada rasul-rasulnya. Tetapi hati yang kufur malah bertambah kufur. Kerana suatu mukjizat diadakan dan mereka masih tetap bermain-main, berolok-olok, mereka lah yang akan musnah. Mereka tidak ingat bahawa Rasul yang paling penghabisan diutus Allah adalah Nabiur Rahman, yang akan menjadi rahmat bagi alam dan kasih pula kepada mereka, bukan Nabi yang akan membawa mereka bencana. Dan Rasul disuruh menjawab begini, menjadi petunjuk pula bagi kita bahawasanya mereka meminta mukjizat bukanlah kerana benar-benar ingin hendak beriman, melainkan hanya kerana hendak menguji-nguji. Rasul mengajuk-ajuknya sanggupkah dia atau tidak. Kerana bagi sahabat-sahabat Rasulullah SAW yang telah beriman, kerap kali kelihatan mukjizat Rasul, bukan kerana mereka minta. Sebagai mengalirnya air lalu diminum oleh lebih 1,200 orang seketika beliau masukkan tangan beliau ke dalam timba, dan beberapa mukjizat yang lain. Namun sahabat-sahabat itu bukanlah beriman lantaran itu, sebab mereka telah lebih dahulu beriman, hanyalah guna menambahkan keyakinan yang telah mendalam jua. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.